Lakha 25 keparlo Sarihoti Nihang Bey arong amekar Harson Rongphar pu inut abangphu apiso alam kacharju ajoine api apo aphan kachenek kaholo ajok apei abang pangchamdet pu alam ke ahem atum pen kachenek kachechak dor ajok pherangke Dorsing Tokbi aphan lam palelo. Lam kepale ateng pen birta pangdak ponlo. Lasonsi birta pangdakdet pura akoi kedo Harson Rongphar pu abangphu ne hem alam nangchinidunde pura Dorsing Tokbi aphan kangton kangthi lam kanglit lam keho pen kether. Anparta nangthatpetji pu ketherpon. Lasi ahok alam rat athengno paklangdet apotsi kachetheraksi nangthatpetji pu kether pen kachetherak kachepalam ma? Hello. Hello. Oh, media lo, ane, pamu nang phone nangkuri muni lo poko? Oh, kala iklo ho. Kopi lo to nangthan do alam to? Kali thang alam ta avelo mone nang. Kali, so a video le. A video. Na video si na, ko na dep ru na dep na sa. A video ne remove etlo, non a video avelo. Kopi lo man dia na sala. Ha? Kon sa kon po hi na. No la kita wan chong bono sala. Nang pheng nang lip labi. Sila bo. Ha? Kopi nang ama sa kon kena hai video nang upload na bo. Ni ham condition ma nang chini ma. Tiru reng sap. Laso la lamkhra chipino re, laso bon, non ma lamkhra chipino. Kali pete pinap netum nangphan case nangpidai chum hanori. Chilo. Lamkhra chipino, laso la ma hok he lam. Ne komat lo nangchi manchi ne na. Oh, matlo. Ne Harson, Harson lo pha. Oh, chinilo ke Harson lo. Ingke kopi pulo nang ha video upload nai. Nang hem, ha? Akesa arong si nephan nangthan ke, ko netum phan nang, la nang chu nang lang mati ko. Nangtum bas ne bhani chingvai nai la mali ke la. Kopi la nang jila, hoi, kopi ari nang muni do na. Non nang hin ne bisi bu non ke a video ta avelo lasi nang non. Laso lamkhra chipi tu. Pini pina lang bo lamkhra chipi tu. Ya, ni te tom ko ne ke. Sina bo. Kuma ni solo nangphan nangthan na. Video up ki ke tha he. Ale ingsan mi nang chingkino he. Ingsanji nali nephan nang batherak hello. Lake netum no ni, Nihang Bey anchol chali. Na YouTube si ha video nang upload. Komat lo chini abang do, nephan chini lo mani chini tu mangse chini ma chini na. Laso bo lamkhra chipi vek de. Neke nangliphan reporter bolam chini de ko. Apni details alam nangphan masi video nangphan non fix nangphan nephan nangthan real lang. Nephan nang chini man chini na. Ha? Ne komat lo. Nang sang sedang ono ma. Ne nang non ma nang yang sedang lo de nang ma nang sap de jiku. Nang thalo. Nang thalo. Nang thalo. Komat ne nangli? Ne Harson lo, Harson lo, ne Harson lo. Dak khana bin do ne. Komat thalo ne. Nang thalo. Ha? Nang thalo. Non nang ne dung do ma. Ne nangphan kopi do ne nang bi ne. Nang chima chine, nang borpung so di. Tarpung so di. Nang netum aphan ke kam klem nang lo, kono ma nang klem nai. Netum aphan pari, nang pari nai, alam mali lo ma. Nang vangthu, netum arong vangthu, Sarihoti Nihang Bey arong vangthu. Nang ri ma vangthu. Nephan nang chini ri de ko. Non nang thengno do ri nangphan ong chude chimthan lo ri. Nang nephan ha photo lo nang theklong, nang nephan bihek nang theklong di. Nang nephan huru, thang na chini muni nang nephan chini nang thek di. Ne la ne, thik hai. Nang phuta lok ni mason media tu. Lason hin mason ni kam klem ni. Burbok sara. Monit inut aphan apran ke-endet la-an nang kejoi lo ma? Law and order aron langdam pulote apran endetji pu kachingkrin pura ingsai pulote Indian Penal Code Section 506 ateng pen pulote ningkan 2 an hem kangsam chethap nangji. Tangte ahokpet pen Harson Rongphar api apo aphan kachinekpik pu alam ke ko-an ahok iklo? Kachini pameji aphan call recording kecheng pen kejut arju ik sinang. News Desk Report, TKN News. Nangphan nangchingkiji pu. Oh, acha, chingkiji melo. Nang Harson apo lo bo? Oh, kalang lo. Acha, la Harson nangtum aphan nangkachinek nangkaholo pu alam ko-an ahok lo la? Ahok lo. La, main ke api chahe ba. Koson jalo la nangchinek ke nangthan tha. Mane nangchinek ke lo pulo. Hala, pini nohok neli kedam ahut ahe. Pini habit pini ham pini pheng lulang ke nang ahut ahe di. Sang nangrap ningtha puta neli chetoi po nangklem pipe. Lapen ana aphuthak nang ahut aning than dopik bo. Oh. Hala sa kechodang hedi. Sa kechodang ahormu la gas pini apot an nangpatupi lap, nangpatupi lap dopiklo. Ke nangtum aphan sang ha nangpi ma nangpipe? Na, pini laso dak nangpipe ho. Oh, kali kaprang prang he. Kaprang prang ke chorapet sar, ahok pen than dakpo. Oh, non hem nangtum aphan apaprek ke ko-an ajir dinglo? Oh, hopta kethom ne ajut dolo ho. Oh. Kopi pusi nangtum aphan nangpapreklo la, ini ke la, so nelitum. Mane nangkapaprek mane hedi sar. Di ahok nangchethan dakji neli non ta keduk mo ta duk. Apot. Ne, belek nangduk hang, jangji puta keduk, puta keduk. Lo sar. Ne nangchetun belek hang, jangji puta keduk, puta keduk. Anke ili lakh hoi hoi ta sa ta isi pelo sar. Oh, cholong ma cholongle ma lahai jong han thang api sar ave. Oh. Ante la nangtum la sarpi buri aphan ke la nangli sopo Harson theng ketheng kechok pu. Laso theng ma chok ma la ho? Chok ke chok binong lo. Oh, neli mate ahok pen lo sar. Neli phli kechethudun. Ne, phli chethudun aphi si. Kechok. Bang theklong bang do-o. Kechok abatai do-o lo ma? Oh. Pei pateng po pateng lapu kali bo asopo apok bonta. Asopo apok lo. La inutvet sar. Oh, osomar ta la inutvet. Oh, pinso so ke la inutvet, arloso osomar banghini. Achor dolap lo. Kalang ma. Kebisi abang ke ha Dillai. Kene Teron hem si kali. Akleng abang ke ladak nelitum area lo tema Ingti hala Long Ingti arong he. Gaonbura hem si kali. Accha, ante neli isi lang pulang. Oh. Laso, la sarpi buri ke ante laso ketheng kechok pensi non ke ka-injure dam un-e thang un-e lo bo. Oh, kalang lo. Oh. Lake neli le nangpachobei ta kalilo, thang ta kalilo rong asor, anta theklong-et lo. Kalang lo rong asor comment ta neli longlo he. Oh. Anu anu terang birta nangthanlo he. Oh. Okay, la nangtum ke kechotun kechodang adim ke ante, kedo adim kethak adim ke ante belek ahem nangpi ma nangpipe? La kene lo hala paghor nangthu si neli kechotun. Oh. La non an kechotun athu ke beranda ho neli ningkreng ahut me chithor pa, me chihip adim he. Oh. Ladak si neli an chotun bom. Ante kedo adim kebe adim mesen ma nangpi ma nangpipe? Kebe adim la paghor si neli belek kene thu kedo thu. Hempi nathu ke dodun detlo. Halatum mane halatum nangpekpedetlo bo. Keprek, hemprek lapuson aniyom lo. Oh, nangtum aphan abang mane nanglangle nangkun ke, oh, mane thangta nangkhel je lo hedi. Oh. Lasi, oh. Ne non ta keduk mo ta laso ateng pu. Hala sarpi aphan ason pu mo ne ta ji ne ta non sarpi si paprang po po. Oh. Mo ke ne paphi po po nephan ta lapu po. Pu neli chimatha ma he. Neli belek, hi, nelitum banghini chotun lo, prek lo. Accha, nang neli munpi ke la, mane nangtum aphan ha nangvan, hala nangli munpi nangdunlo pen nangtum aphan thang akanghon, kangjinso, thangta avepin ma la? Neli chetheklongle. Oh. Accha, ante nangtum la, nangtum methang tong chut, kachongdat pen tong, nangtum sarpi sarbura kachongdat pen tong, nangtum kecho lo ma, kejun lo ma? Kalang lo. Chok, lasi nangkarju ahok alam clear alam chini nangji. Karbi Anglong arat ta chini nangji. Lason do aphan ke bang arnam tame, arnam si mo apor langpo. Oh, oh, lapen lason atum ke, ipi ipo aphan ke yonghe pen ta pirthe along ke yonghe heno, yonghe me pen tame ipe ipo jongsi ave pute ili pirthe dong longle. Pe ipo kanghon pensi pirthe dong long. Pe ipo kanghon pensi CM EM keman long. Arleng kethe keman long, kalima. Ipe ipo aphan ke chinghonvek nangji laso apotsi, lapuson abangphu aphan ke lake social media along sitame lake, patherak nangkoklo. Kalang lo sir, ahok lo. Chok. Nangli ahin pen kopine pudun dolang ma? Neli ahin pen ke pathai avelo sir, lam avelo. Oi, ta, ta, ta. Pulo ho, hala ipo abangphu nangkoklo. Oh. Mane, Hala hem hala ipe hem abang ta ketheng, theng rop rop pu ma non abang ke dam un-e thang un-e pu video ta theklonglo he. Tot ruilo pusi nangthanlo. Lapen langselet pik lapen kachinek ta ajir ding piklo, batai batai lo nang he chechak un-elo, amatsi netum aphan birta nangpilo he. Oh, ti e. So ateng paklanglo, anke lasi non abang ke nang ke bang kaprek nang ta sopi apok lo. Lasi labangso alam ko-an ahok ma ahok he ma pu ini nanghan lapu nangkarjuji pusi ne abang ke. Nang call he, pin mendam he pen chingki longlo. Oh, okay. Ahok ke, ahok lo i khan pini. Kachini ko le pipe aphrang lason keso ave. Phak ke keso si cholong pi ati. Ili kachingki alam ke aning nang ave, ave lo ha bang. Hini bang kethom ajat asonsi ne pipe lo, lo ta chingki re lo ya lo ti. Lalu nang kachinek pen ajok he. Lake alang lo veda ningje re ya lason ik bang pu e ingcham pu ya he lason ya si nang ma ya jalo. Oh. Ano veta chingki re po, aphrang ke netum bihek bikrai ako neli ne chor chiri ahut pen anta thangthe lang laso to keso longle lang. Ma, la ne ning kachinek pen ajok la matha it ajok lo bon ik la matha it si he. Lason keso sinta jor pe lo bo ik lason ke di. Oh, lason po. Ke lason ya si nang man rong lo. Phak pangreng pu ya lo la ne pipe bang he. Chuning lom phak pangreng. Aphak an pen kikipji. Thengphrang kethengji, arphek pen kethengji. Ning chereng no meme ti ik laso alam ne pipe apen ne po kahani alam ningje pute ning duk meme. Ekdom la ne bong dolang arlo susu he. Pinon ke pinon do-et lo la Dillai si kele. Lata the-o ke kalilang hata ne ning thenglo pen ajoine, kachinek pen ajoine, achi pen apinan dodetlo hala aphan ta kiphuk kidipji, nelitum aphan anta lapulote e, laso la ne ning aphan alam chethan pulote hedi. Chijinso meme tik neli ta kethe-o pen le pinan kedolo. Hala so netum aphan kachinek anta, ansan anta phak loklok sinai pi, netum aphan det dilo non netum pinan kala. Ana kachinek apot, mane nelitum ta bikrai pen ta pinan dodetlo he. Mane neli bong ta non pinan dodetlo Dillai si kele keron hem si lelo. Ke non ako netum pinan dodetlo ne po pen ne pipe aphan lo. Arphek pen kethengji, phak an pen lang chiphu pen kikipji. Pu jam te ik anke. Chuning lo bon ho bang asok chinine tangdetlo mati ik, sarpi ke bang ke aphu aning ave tangdetlo mati, ili monit aning ajat ke avedetlo mati. La netum aporiyal lo he ne phu Rongphar hem. Sin netum ahem. Ne pipe bang ke adap phrang sok rot pidamdet tang ho. Hamba ke o bang asok rot pidam thaparet po mar ingtong kup lut si ketheng ketheng tho neli ta thekdun longle ik, nelitum ta nangli me pen neli ta thekdun longle Christmas bojar ning last bojar lo mati ik. Rong asor tok anta thekdun longlap lo ta ho, ta rapdunde pu ne pilo ne ik lahai ta. Inut banghini atum thekdun long pu ya long ke neli ta chethekdun longle, neli pei apok aphan ketheng ta neli ta bojar dunji ya le he. Amat ke ha neli ta bojar pen vanglo, pini ke nangpei aphan ke nang ik ketheng onglo, tong kup lut si ketheng pu matlo, bahai lo nangthan he. Anke non ke akeng anta theng rup rup, theng rop rop lo dam un-e. Chulom ke kachi-i, kachiphe-ing lo che-ik, neli si chokran hotai si pen batai hini an ansi ne chokran chotlo he. Suda ke neli ta lang kapanglu damde, puma men thu men thor lo, puma ahi aphe phe-ing damsi bi dolut lo, neli ta ne ok rengno ma, neli po abang nangpulo he. Nangpei aphan lang nangpanglu tha, puma lo men thu prang onglo, puma neli ta ne ok rengno ma, suda panglu damdedetlo. Ke non abang ke pu, chulom ke lapu akum rok anke, akum thekthe non si la suda lapu akum rok anke suda anke ketheklo. Chulom ke kereng lason elo te ik bebe klak do klak lo, anta lapu bebe lun pensi anta kechulo. Ari pen ke ini un-edetlo mati ik, lapu bebe lun pensi an chulo, anke ladak abang anta chethokpup, chethokpup ya lo lo mati ya, lapu bebe lun si chudangdetlo boy. Anke neli ta suda chokran de, puja lo te. Nepo aphan ta lapulo, alangtum ok aphan ta, nepo pen neli pei aphan kehor ta hor helo. Neli pei aphan ta, alangtum angsi pute neli pei aphan ke ari pi. Puya lo nelitum ta chethekdun long, chethekdun long long, da tebok hen ma nelitum ta na. Dam kedamlo thekthe sitame tuni pen dam dam ta son son jalo. Mane alam ke lason lo ho. Tumi ha pen juntu video clip neliphan nang send lo, lapen a history ta nelong nangthanlo, lapen bisat se si lake bang a video clip ta pu nangpilok so ne bisat se pusi, halai ipo pen ta ne phone chingkilo, arju-etlo, amatsi laso atenglo, laso ateng pensi lapu-an pulo tangte pu amatsi alangtum abang nangpipi tha, bon ipo ta nangchunirilo, amatsi ne social media along ne news along ta pilo lapen ladak pidetlo he. Laso pen jongsi hala nangtum hem la, hala Nelson lo pupo iklo hala Harson abangke, Harson Rongphar abang ne lason chomatha longle pu amatsi kalili kalanglang pu amatsi atumi phone nangke-call kadokave pherangke atum aphan anta media atum aphan ta nangthupongji pu an alam ningje dokoklo jo. La-an lo ke lasi la-an apot pute alang chomathathe lason apot alang ko-an ahok ma laso alam ahok ladak kachini aphansi ke nangtum mithe anta nangtum asopi apok lo pusi nang arju nangkoklo he. Lalu te arju nang. Alang jongsi lason pute alang non son ke alang ning chirui melo. Alang hakhi angton do-etlo alang ke, long ke kerem angdenglo, hakhi angton do-etlo. Mo, laso alam lo he. Lasi non la netum ekta news mo Karbi Anglong arat atum humri vangji, komane atum vangji. Lason ahut mo nangtum tame ahok ahok alam than non, non ateng pen. Athe ke bang netum non news pilo parong te bang komane ke keso la det bang aphan bang nanglangji jaji mati. Lalo te choro lo ik nanglitum lason nangklem pipo. Pa nelitum ta ni bang ta bor-ilo. Alam kechinek keholo tangdet apot. Koson atum aphan pachethek longji, pachechiniji abidi kosonsi klempo ma pu ya si neli ta nening dolo he. Kami hala nanglitum along neli te nangkacherapdun bang labang. Neli cherapdunpo, alan ke lason pini aphan pu ya lo he. Lalo te, lalo. Ke lason pini ya lo he. Chok, chok, chok. Laso an ke lake. Monit akai keduk akesung netum social media atum ke, netum ke aron lo, monit atum kesung det angbong. Netum methang ahin pen keto rapvok, ekdom rap amplum thekthe. Sitame Karbi Anglong arat atum along ning kachethenei do CM, EM pen chenglok. Karbi Anglong rat chari asong atum do, hamphang asong atum do, kadokave atum do, bang halatum ilitum jongsi paklang pilo ahok alam thanlo pangte bang nangrapji, bang nanglangji mati. Laso apotsi nangtum ning chipabiri, la netum tame nangtum aphan kemesenji aphan an bang netum tame nangbor-i pidunpo, la nangpaklang pilo, atumi pen nangpaklang pilo mati.